Ong khe takhu rao, to chung srai khe nuh ha, bo khe Chhattisgarh Narayanpur wo khathoinai rao ni sahka wo je attack ongmo ma. Si ye tongnai nang amo ni bo panda bo video no ang ma tuisa ha, are mi nrao joto bo video no raisamo nching yo paithaoh ya ha ni jora nai di. Khathoinai rao no taoh ni jora wo brekhe khe thing abo ni kautma no chung je thing zaga wo tong pho chung silai ye tong na. Ong khe takhu rao, taoh chung nuhmo ma Chhattisgarh ni Narayanpur wo je bo ghotona ong ou, khathoinai rao ni sahka wo tini yo cake to brang thunglaimo zaga abo dei khe khe ou. Aro phai di chung Bible verse thaiha bo chung nailai gana. John 15 ni 18 tma hing saphi. Purthimbi se nrao no naisleh sing khe, nrao ni skang wo se brao le ang no naisleh tong ha hing ye se si di hing ye Jisu Khristo bodei khe bung sa ou. Ani phai di chung buskang wo tre chung nailai gana. आज आदिवासी समाज के द्वारा एक मीटिंग रखी गई थी, जिसमें उनके जो लीडर्स थे, उनसे कलेक्टर साहब और मेरे द्वारा कलेक्टर साहब के चैम्बर में उनको बुला करके बातचीत भी की गई थी कि आप लोग अपना शांतिपूर्वक उसको रखें। तभी जो है कुछ लोग जो है नेतृत्वविहीन होकर के चर्च के ऊपर हमला करने के लिए चले गए थे, तो वहाँ पुलिस बल के साथ मैं भी वहाँ पहुँचा और समझाने की कोशिश कर रहे थे, मान भी गए थे। इसके बाद जो है और पीछे से किसी ने मेरे ऊपर जो है हमला किया, जिसमें चोटिल हो गया। लेकिन फिर भी प्रशासन के द्वारा, पुलिस के द्वारा पूरी तरह से संयम रखा गया और संयमित करके सभी को अलग कर दिया गया है और उन्हें जो है हटा दिया गया है। 12 परगन के आइस और हमला मारिस। काहे के लिए मारिस? हम क्रिश्चियन में जात हन, तेकर मारिस। कौन मन मारिस? ये परगन वाला सब गांव गांव के मन मारिस। Hing khe takhu rao, taoh wo chung khna ou, bo broima khe aro para ni, tini brao kuarenouh thanngmo kthumlaimo zaga wo brao no bo ou, ma hing khe brao Khristo, Jisu Khristo no khathoimo ni bo panda hing ye aro sa ou. मारपीट करके यहाँ मेरा, यहाँ से खून बह रहा है, यहाँ डंडे से पूरा सूज गया है और खून भी बह रहा है और इधर भी सूज गया है यहाँ पे। Hing khe nai di takhu rao, bini zaga le taoh wo ong ye tong na, arphuh chini zaga le taoh wo jora pho Isor sao ye bodei khong ya khou. Arphuh chung sapai mai ya buskang le tma ong no, are mi Isor no se chung uaingsouhma chung sainglai na. Khe phai di chung Chhattisgarh, Narayanpur bo panda pho chung Isor ni thing yo chung uaingsouhma chung sainglai na. Khe khakchang ha joto no bodei khe naimo bo panda wo like, subscribe, share joto khelai di.